Bon nochi, bon nochi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta focus riba cuido servicio aki na Aruba. Y tur siman nos ta focus riba diferente temanan cu ta algo importante den profesionalnan tambe. Y nos ke focus e biaha aki riba educacion. Nos ta bisa un bon nochi na Jonathan Kumbay. Hi, bon nochi, Daha. Danki pa e espacio y oportunidad. Si, aw tambe mi ke bisa bo pabien riba e Social Worker Month. Ora nos ta grabando esaki eigenlijk ta Social Work Day, which we're very excited about. Mi ta kere e trabou di mental health ta un cu it takes a lot of people that have passion for that specific type of job. Y awe nos ta bay echt papia over di education y bo rol tambe den Universidad di Aruba cu e curriculum nobo manera comprende. Yes, vooral ya pa cu e departamento di Social Work and Development. Awe riba dia e ya bo por bisa celebra e rond di mundo tambe di Social Work Day, pabien tambe. E ta asina cu nos ta echt bezig ta concentra full e luna aki riba e nieuw curriculum di Social Work and Development y pa por provide e informacion corecto na vooral e possible candidates nan of studiantenan cu tin interes pa e trabou aki, ya, pa e future job aki, pero vooral tambe riba e rol di e masculino, no, pa atrae tambe mas tanto hende homber den e area den e trabou. Ke men e ta un great opportunity pa nos papia di diferente topico, incluyendo esey y e Social Work Month team. Sí, y sigur sigur pa e personanan cu ta na cas, cu ta bezig ta wak na cas, na gym, wherever you are, si bo ta tuning in via di Spotify tambe, ta importante pa menciona cu e momento cu e show aki go live ta eigenlijk un open dag di Universidad di Aruba. Ki ora e open dag ta, anto kico un persona mester haci eigenlijk pa por bin na e open dag? E open dag di Universidad di Aruba ta encera dus bo por bisa di tur e facultadnan, incluyendo esun di Social Work and Development. E ta den e caso aki awe 23, berdad, di seis pa nuebe, dus di seis ora tardi pa nuebe ora anochi. Anto den e caso aki tur mi ta kere studiante, no studiante so, hoben, adulto cu ta interesa pa sigui un carera na Universidad di Aruba por pasa y asina ey puntra tur nan informacion, zowel si e ta den un programa di bachelor ya cu nan tin interesa den of hasta por ehempel un master, cu nan por pasa entre e horario ey busca nan info pero tambe sa un poco mas di kico tur e facultadnan ta concentra riba dje y esunnan cu un tiki como ta bisa e interes special den social work and development tambe por pasa. Nan lo haña studiantenan, anos mes komo dosentenan di e departamento pa asina ei provide tur e info, pero tambe pa konta un tiki tambe, no? Konta un tiki dje curriculum nobo, kiko ta e kambionan i vooral tambe kiko nos kier logra na final den e kaso aki ku e curriculum nobo aki vooral pa ku e area sosial den nos komunidat. Sí. Anto promé ku nos hasi un deep dive, mi ta bisando ke ami tin mini mi quote speshal di social work. Mi sa, ami ta gusta riba un Pinterest nivo. Ami ta e generacion ei. The social worker ta un persona cu ta focus riba social change as a warrior en e ta evokes ferocity, passion and empathy in order to create significant positive change in the lives of others. Often overlooked superheroes that juggle life most pressing issues while attempting to remain sane. Tambe nan ta pone about si also world changer, highly caffeinated, sleep deprived and your number one cheerleader. Y mi ta kere nos como hendenan cu a studia social work bo ta wak e e bida di un manera hopi complex, e manera cu nos ta analisa cierto problemanan tambe nos ta wak cu un critical eye, hopi reflectief bezig, pero tambe e ta un cos cu mescos cu hendenan ta focus den psicologia, psikiatria tambe e rolnan ta full diferente for di otro, anto mi ta kere cada trabou y specialisacion bo mester dunele su respet tambe na dje. Y den e parti di social work tin hopi studentenan cu a gradua desde e comienso di social work, pero tambe tin diferente lugar cu nan por traha na dje. Pero social work and development en principe tin un, mi ta kere un parti hopi grandi den mayoria di nos su curason, pero tin hopi cambionan a bin tambe den e ultimo añanan aki. Kico ta algun di e cambionan cu nos lo por elabora un tiki mas riba dje, anto si nos por focus un tiki riba e parti di curriculum pa cuminsa? Di curriculum. Ok, mi ta kere pa nos bay stap pa stap, laga mi focus un rato riba berdad riba e aspecto di curriculum. Ta asina cu den e caso aki e Social Work and Development Program na Universidad di Aruba a hasi cambionan pa sigui no solamente eleva e curriculum existente, pero tambe cambionan pa asina ey cumpli. cumpli cu standardnan na unda e trabou social ta bayendo tambe internacionalmente, pero tambe como, ja, na Aruba den e caso aki. E cambio, bo por bisa, principal di e curriculum ta encera cu e lenguahe di instruccion pa cu e diferente materianan cu studiantenan lo haya ta bira multilingual, nificando asina cu e lenguahe cu lo ser papia durante lesnan ta entre otro, por ehempel, Ingles, e Papiamento, pero tambe Hulandes y de bes en cuando tambe hasta Spaño, mirando tambe e necesidadnan, mirando tambe den e caso, ja, aki of teniendo na cuenta mas tanto e poblacion cu nos ta bibando cune, ja, e multicultural, pero tambe aspecto di refugiadonan, por ehempel, na Aruba. Nos tin diferente studiantenan, pero tambe social workersnan cu ta den diferente setting aki y cu ta danki na nan feedback, ja, nan advice, nos por adapta y mira e necesidad tambe con nos por hasi pa despues di tanto aña di estudio e social worker eyfo por defende su mes den diferente idiomanan aki den practica. Pasobra esey ta un parti hopi importante. Nos ta mira cu no ta solamente un one-on-one counseling na Papiamento of na Ingles of na Hulandes, pero tambe den e caso aki hasta na Spaño. Dus nos ta y cumpliendo tambe vooral cu e tema di aña aki di social work, cu ta diversity, ja, nos kier purba enfoca y concentra pa duna respet na tur tipo di persona bibando riba nos isla, sin laga ningun afo y sin discrimina den e caso aki. Pero biniendo back den e curriculum, no solamente e lenguahe, pero nos tin materianan nobo, manera por ehempel social work and human resource management, ja, den departamento di recurso humano. Nos tin, por ehempel, family violence, nos tin gender equality, cu ta cursosnan nobo, cu ta wordo duna na studiante, y tambe concentrando riba den aspecto di mental health, tin un curso dedica na mental health and addiction, cu tambe ta forma parti di un new curriculum. Dus, bo ta wak e un combinacion di vooral e trending, bo por bisa, issues nan, social issues nan, cu ta bibando internacionalmente, pero tambe den comunidad di Aruba, y sin laga afo e free electives nan, cu lo inclui, por ehempel, school social work, trahado social den setting escolar, ja, of den setting di educacion. Nos tin tambe mindfulness, nos tin expressive art, ja, diferente maneranan creativo cu e trabou social por sigui wordo eleva. Den caso aki studiantenan por siña un tiki mas di esaki. Y nos tin tambe den caso aki, aparte di esey, e concentracion den diferente lines cu nos ta traha riba dje. Dus no solamente e language line, cu ta concentra riba duna e espacio na studiantenan pa concentra riba lenguahe, Spaño, Ingles, Papiamento, etc. Pero tambe bo tin, por ehempel, e line cu ta e internship, ja, pa nan por bay hasi nan stage. Esey tambe tin un cambio, stage pa derde cu vierde jaar, pa cu e programa di social work bira un year long internship, kiermen pa un aña largo nan lo ta den practica, pa duna nan tambe mas espacio pa sigui crece den e area aki. Bo tin e generalist line cu ta concentra riba e fundeshi di social work. Esey ta inclui diferente tematicanan of diferente cursosnan cu tambe crea e fundeshi solido cu nos kier pa asina nan por sigui crece den e area aki. Dus ora wak bon tur e line aki, tur e cursosnan nobo, pero tambe den caso aki free elective nan, ta yuda nos yega na e trahado social cu diferente competencias, ja, pa asina nan por eherce trabou no solamente cu amor y pasion, pero tambe cu teoria y practica combina pa nan por sigui eherce trabou bon. Si. E ta hopi interesante, bo tin hopi ban bisa cursosnan cu bo a menciona cu ta areanan cu mi ta imagina hopi studiantenan por bay specialisa nan mes, si nan ta desea di bay uno traha di biaha of dos, si nan bay sigui cu educacion den un masters den social work, exactly, focus riba specialisacion. Un ehempel mi por duna dor di e cursonan di tempo di ami to cu tabata community development and popular methodologies conhunto cu advocacy no media change, cu ta cursonan cu mi mes a duna les na dje, ta special esunnan cu tabata di key factors cu mi ta hey, mi ta bay specialisa den community development y mi sa cu mi rol awor cu caminda mi ta traha, mi por a implementa e cierto cambionan ey. Pero awor cu den parti di human resources, nos tabata tin biaha pasa dos studiantenan cu a hasi un onderzoek den area di human resources or when it comes to work related stress. Y hopi key factors cu bo a menciona ta importante. Hopi trahado social no ta traha den area solamente di un fundacion of cu ta traha den counseling één op één of op familiegang. Hopi di nos traha por ta cu beleidnan, of bo ta traha den area preventivo, e por ta den curativo, bo ta algun nan ta traha den area di KPA, cu ta bijvoorbeeld un slachtofferhulp, cu un di nos colleganan tambe. Y bo tin den area di HR, cu ta un area ta birando hopi mas popular tambe, paso e field di HR ta Tur organisashon tin esei. Dus mi ta kere esei ta un kos ku nos tin ku pone un highlight tambe den dje, no solamente HR ta algu di horeca, pero anywhere ku bo ta traha tin un HR di dje i semper bo tin ku bisa un organisashon ku tin por lo menos un sinku hende ta traha, bo tin mester un trahadó sosial den dje. Asina pa make sure ku e productivity ta keda hopi effective tambe, pero tambe e mindfulness ku bosan ta bai focus riba dje. Un kos ku mi ta kòrda ku e maestronan antes ta bisa bo mester ta mantené bo mes komo un reflective practitioner. E parti di e arte tambe boso ta bai inkorporá i mi ta kere si ta algu pa preventing of burnouts, right? Kiko ta e e ban bisa e áreanan mas komun ku abo mes ta wak ku e trahadó soshalnan semper ta aim for ora bo wak e vierdejaarsnan òf e derdejaarsnan den e studie? Mi ta kere e e manera bo mi ta ta menciona den e caso aki tin hopi cos a cambia. Antes por ta ora nos mes tabata studiando bo sa nos ta concentra hopi den diferente conan manera por ehempel e one on one counseling, diferente conan standaard cu nos a worde opgevoed cu esey ta social work den e caso aki. Pero met de tijd nos ta wak e cambionan bo por bisa un tiki mas moderno, un tiki mas por ehempel social media, un tiki mas por ehempel No solamente den recurso humano, pero tambe e e dunamento di workshops, ya, skills. Pasobra atrobe na final di dia, manera cu bo a menciona tambe, e concentracion ta hopi pa duna e studiante e knowledge, skills y attitudes pa e por traha cu individuals, dus individualnan, famianan, organisacionnan, departamentonan, pero tambe specificamente comunidadnan. Y mi ta kere esey ta algo cu nos ta keda empower den e studiantenan pa nan sa cu, ok, mi rol como social worker no ta solamente cu un grupo meta, pero e por ta diverse, ya, den diferente grupo metanan. Y esey ta haci na final di dia cu, por ehempel, e concentracion den e derde, vierde jaarsnan actualmente, no solamente tin un concentracion grandi, por ehempel, of un interes grandi den mindfulness, den mental health and addiction, hasta pasobra nan ta mira tambe e e necesidad. Nos ta bezig ta deal cu studiantenan cu no solamente ta interesa den teoria pero ta interesa hopi tambe den practica. Nificando asina cu si, si comunidad completo ta papiando por ehempel di mental health and addiction, na unda esaki ta tumando lugar, cifra, esey tambe ta un line importante di e curriculum cu ta e research line cu ta concentra riba investigacionnan y mi ta kere studiantenan ta hopi concentra awendia pa wak con nan por no solamente eherce research y yuda NGO's nan por ehempel den e caso aki cu data, pero mas tanto kico ta e input positivo cu nan por brinda. Y esey ta nifica tambe cu nan input positivo por ta den activitiesnan cu nan por organisa creative, ya, den, of ya, ya, na un manera creativo bo por bisa, cu berdad lo zorg pa duna un aporte. Y nos no tin cu lubida cu nos tin hopi tambe di e, e, bo por bisa studiantenan interesa den social media, ya, e counseling online cu tambe ta birando algo hopi moderno awendia. Bo no mester tin e social work bo dilanti pa por counsel bo. Esei mi ta kere ta bezig ta diversifica su mes den tur e diferente areanan tambe di profesionalismo, psicologonan, diferente otro cu tambe a cuminsa provide esaki. Pero bo ta wak cu e studiantenan ta hopi interesa den, ok, what is happening now? Kiko por ta mi aporte i kon mi por yuda den e kaso aki? I tambe krea mas aksesibilidat na e servisionan pasobra wak aunke mundu ta keda avansá esei no kermen ku tur hende tin e mesun resourcesnan i hopi bia ora nos ta think about that nos no ta solamente think about equality pero tambe e equity ku e hendenan tin na dje. Nos tin ku wak si un persona ku tin un situashon ku mental health ta e faktor ku nos tin ku bai asistí e persona aki kuné, por ta e no tin outo, òf por ta e trabou ta ta un kaminda hopi leu, òf ban bisa e ta un mayor ku tin hopi yu ke tin ku take care di dje, e no por a haña un babysitter ku ta provide e servisionan esei ta un kos ku inderdat hopi organisashon ta purba ta ofresé esei. Nos tin oportunidat ku bo tin bo Google Meets, bo por hasi via di WhatsApp calling etcetera, pero ku tòg nos ta avansando anto adaptando e tipo di servicio cu nos lo por duna na nan y haciele mas tambe user friendly. Y e generacionnan ta cambia tambe den e sentido cu e hendenan di edad un tiki mas grandi nan ta gusta e ban sinta hunto, ban wak kico nos los tin cu bay traha riba dje hunto. Pero esunnan nobo, mi no ta bisa nan ta sconde tras di e screen, pero nan ke algo easy, anto make it, Accessible, make the, exactly, make the healthiest choice, the easiest choice pa mi, anto si esey ke men cu mi ta bay sinta den mi camera, anto mi ta papia cu bo, ok. bo ta So hasi. Be it, korekto. Ke mi ta kere i mi ta kere bibando ku studiantenan i tambe mirando e loke ta kome i bebe den e veld sosial mes, bo ta wak ku tin hopi nesesidat pa research, hopi nesesidat pa data tambe den e kaso aki related ku diferente social issues, related to mental health, pero tambe mi ta kere di e opportunitiesnan pa e future di social work mes. Ke men nos ta bibando den un komunidat ku no solamente e social media ta hunga un ròl bèrdat, pero tambe e way komo ta project bo mes komo social worker, bo ròl, ya, bo beroepscode por ehèmpel i diferente otro konan ku nos ta keda tambe empower den e studiantenan pa nan no lubidá e parti spesífiko ei. Pasobra na final di dia mi a gusta ku bo ya e kuminsá ku e komo ta bisa un quote di social work i mi ta kere den mi banda nos no tin ku lubidá ku social work are heroes tambe ya nos ta purba di multitask er ei mi lo bisa macro level pa purba di yuda tur hende i tin ora na e mesun momento asta ya e persona su sistema i otro faktornan ku ta hunga un ròl i mi ta kere esei ta algu ku nos ta mira mas i mas bek, no solamente den studiantenan pero tambe den e current social workersnan. M'a menshoná social workersnan ku no ta solamente trahando den NGOnan, esei ta e reality di awendia. Nos tin social workersnan ku por ehèmpel tin nan mesun businessnan, zowel si e ta den counseling òf den diferente área, pero nan ta implementá diferente skillsnan ku nan a siña durante di nan social work studiesnan i ku awendia nan por bisa bo sa, sí, mi sa kon por manage un grupo di persona, mi ta un lider, mi sa kon pa toon empatia, mi sa kon pa, por ehèmpel, active listening, bo sa diferente konan ku bo no ta pensa ku ta bin bèk den práktika i ku bo ta bisa, Yes, e ta related to social work y mi ta kere vooral awoki na caminda pa presenting no solamente e new curriculum pasobra nos ta bezig ta presenting et caba, pero na caminda pa por cuminsa un academic school year nobo den augustus cu studiantenan nobo, nos focus ta den esey tambe pa proyecta un tiki mas via social media ya den e caso aki kiko ta e trabou socialnan cu ta tumando lugar zowel den areanan di por ehempel un one on one counseling, pero tambe den e area por ehempel di business, di online counseling, di workshops y mucho mas. Ke men mi ta kere ya no solamente studiantenan pero social workers, hendenan info cu ta cu tin un interes, un un afiniteit pa e area social, Ked keda pendiente di nos Facebook page ya cu ta e Social Work and Development Facebook page University of Aruba na unda cu nos lo keda promote e videonan aki den e caso aki y tambe den diferente otro plataformanan social cu ta ser usa. Si. Un persona ban bisa aparte di e studentenan pasobra nos ta imagina studenten ta solamente hendenan young pero bo tin hendenan di diferente edad ta registra y ta volg cualkier faculteit su programa eigenlijk na Universidad di Aruba. Tin posibilidat tambe ku un persona por keda balansá nan daily job, pa mester si nan traha den oran di mihinta nan por sigui studia den oran di atardi, kita e orarionan di skol òf e lèsnan. Mi ta kere tin diferente konan ta bezig ta kambia, ya nos den e kaso aki ta purba no solamente di bende pero di proyektá ya ku nos ta un programa bo por bisa stabil i na final di dia un full time program. Esei no ta kita ni pone ku lèsnan por varia den e kaso aki, orario di lès por varia. Pero e ultimo tempo vooral tambe e ta duna tambe e persona, e adulto, e hoben ya, ku por ta ke balansá un studi i trabou e privilegio òf e oportunidat ei. Esei no ta kita ni pone si ku ta bai tin momentonan ku por ta bo tin ku hasi sacrificenan chikito pa por ehèmpel kom uit òf pa por kumpli ku un proyekto spesífiko òf pa por kumpli ku otro tipo di proyektonan òf e tipo di tasknan, tareanan ku bo lo tin ku kumpli kuné. Dus nos ta purba semper pa keep that in mind ku otro palabra, pero atrobe pa por keda riba e standardsnan tambe pa akreditashon, e ta eksihí nos pa keda na un nivel na unda ku e studiantenan tin oranan di kontakto disponibel ku dosentenan, ku profeshonalnan pa nan por sigui kumpli ku e, bo por bisa tareanan, proyektonan, pero tambe ku e aspekto di mental health, no? E aspekto di self care. Pa duna tempu asta nesei pa nos tin studiantenan òf adultonan balansá den e kaso aki i ku por keda, ok, mi ta hasiendo esaki, mi ta hasiendo esei, pero ta importante tambe pa tuma tempu, bo sa, pa mi mes, pa reflect, pasobra un di e puntonan mas ku nos a haña tambe di feedback ta e, e, bo por bisa no e overload, pero e kantidat di, bo sa, proyektonan, e testnan ku un studiante òf un persona ku ta enroll den e fakultat ta haña. I nos ke purba di traha un, un, bo por bisa un combo completo di coursesnan, pero tambe balansa. Balansa ku e persona por combina diferente konan. Ok. Y mi ta kere hopi hende den e field, no solamente den e area social, pero hendenan cu por ta ta traha como abogado of nan ta traha como polis of nan ta traha como medico, anan tambe si nan ta interesa nan lo por tuma un of dos of hasta tres vaknan durante e semester dis pa nan por añadi algo extra den nan nan trabou diario? Correcto, wak. E ta asina aki cu si tin e opportunity y e space vooral, e ta haalbaar den e caso aki. Dus e ta algo cu semper, tambe esey semper mi ta bisa, no laga nos crecemento personal of profesional keda den man di un organisacion of un departamento of diferente otro cos. Esey semper nos ta prueba di pusha studiantenan tambe. Bo sa wak bo personal development manera algo cu, ok, mi tambe por search about, mi tambe por acerca, ke mi ta kere un adulto den ki area cu ta, cu tin un interes specifico den, por ehempel, un materia, un course, algo cu ta ser duna, por ehempel, a base di loke cu nan por lesa online di nos programa, por ehempel, riba e site di universidad, cu nan semper por manda nos un email, tuma contacto y mi ta kere nos, no solamente como trahador social, pero tambe como docente ta purba e ora ey di manage wak, ok, con nos por yuda e persona aki pa tambe na final di dia nos por keda purba empower e trabou social. Pasobra lo ta great pa mira tambe diferente otro profesionalnan cu kier siña un tiki mas, no, cu kier siña develop nan mes den e area social, mirando tambe cu bo ta bezig ta deal cu diferente luganan of organisacionnan, companianan cu atrobe manera bo a menciona ya durante e conversacion aki, cu una bes bo tin cinco, cuatro, ami lo bisa hasta cuatro, ya, bo mester un hende cu por purba di balance tur cos y crea e oportunidadnan, self care, diferente cosnan cu ta yuda e trahadornan sigui eherce nan trabou successfully, e ban bo te asina, y contento, pasobra mi ta kere un trahador cu no ta contento, ya un dado momento bo sa lo frustra y lo bisa bo sa no, it's time for me to go, for example. Ke men e ta pa purba di balance esei vooral. Siento bo ta wak e productividad tambe ta cuminsa bay un tiki atras y mi ta kere si nos por bay focus riba e parti di e mental health, no solamente di e empleadonan pero den persona en general, hopi bia e factornan cu ta triggering pa hende den e aspecto di mental health ta e por turn out anto bin refleha su mes despues den e physical health di e persona. Un voorbeeld semper cu nos ta menciona ta e burn out di hendenan tambe, anto cierto conan cu ta pasa den nan salud. Dus un persona cu tin un presion halto pa motibo di cosnan cu ta pasele, si ta un dje e conversacionnan cu nos tabata tin tambe tocante di e work related stress cu e studentenan tambe. Pero un vak ku bo a menshoná ku ta hopi interesante ta e mental health and addiction. Mi ta kere hopi bia hendenan ta wak adikshon solamente di un forma, pero tin adikshon di diferente kosnan tambe. Bo tin work addictionsnan, bo tin gaming addictions, dus bo tin ègt ègt un diferente ku bo mester por wòrdu, bo mester getraind i tin herramientanan ku bo por hasi uso di dje implementá den bo trabou òf komo un mayor ku ta disinteresá di tuma e vak espesifik, bo sa ku bo por yuda e skillsnan aki pa yuda either bo famia òf un kolega òf whoever ta un persona ku ta in need di esaki. Sí, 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 sí. Mi ta kere un di e bunita kosnan di e Social Work and Development Program ta e collaborationsnan ku nos tin ku diferente NGOsnan òf zowel departmentsnan òf lugánan ku ta handle diferente tópiko inkluyendo den e kaso aki mental health. Ke men semper Si nos, of ya si yega un persona serka nos, bo sa ku ounke ku e ta interesá den algu, e tin un concern spesífiko, danki na e collaborationnan ei, e por bisa of e samenwerking ku nos tin, nos por asta hasi doorverwijzingennan den e kaso aki, konsehá un persona bo sa na unda e por bai, kiko e por hasi, etcetera, etcetera. Ke men, pasobra na final di dia ta manera bo ta bisa, tin ora life ta get nos asina busy ku nos ta purba bo sa di balance tur kos, i nos ta bisa si, awor si mi ta bai tuma un tempu pa sinta wak bo sa e pelikula ei, i sinku minüt den e pelikula bo ta manera. Ke mi a kabi haña un email, mi kontestá òf no? Ke men, bo sa, inkonsientemente tin ora nos nos tin addictionsnan ku nos mes no ta ni para ketu riba dje. Bo sa, i nos ta bisa manera, ok, no, mi ta hasié pasobra bo sa, ya, e telefòn ta ta den mi man, por ehèmpel. Pero ta konan ku bèrdat si bo take e time pa bo sa, pa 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 practice self care, por ehèmpel, òf pa tuma un momento pa bo mes, vooral pa e área ei, no, burnout, i diferente otro konan ku por bin pa ku esei pa ku vooral salud. Mi ta kere e ta hasi ora ei ku komo persona bo sa no solamente bo ta balance tur kos pero bo ta mira e mira bek tambe pa tin òf pa por sigui krea un healthy lifestyle. Pasobra un healthy lifestyle no ta solamente kome gezond i bai gym. Un healthy lifestyle ta tambe den e kaso aki ku bo por bo sa mentally handle e bo por bisa bo day, be happy about it, oke e konan ku mi no a logra e dia aki bo sa kon ku mi por hasi el mihó pa e siguiente biaha reflect. Mi ta kere. Algo hopi importante di e trabou social y di e Social Work and Development Program tambe ta e aspecto di reflexion, no? Con nos ta reflecta riba nos mes, riba nos trabounan, riba conan cu ta sosode nos den bida y mi ta kere p'esei nos ta keda pusha esei tambe den e studiantenan pa eyfo ora cu nan ta cu nan clientenan tambe, ya, como future social workers nan por bisa, ok, para keto un rato, ban reflecta. Ba conta mi A, B, C, D. Awor ban bek riba A. Kiko esei ta pone bo sinti? Anto e ora ei bo sa pa nan tambe por kuminsá empoderá esei tambe den bo por bisa klientenan. Mi ta kere algu ku ku mi ta menshoná tambe dirèkt ei den ta e aspekto di nos tagline, dus dus ya ya bo por bisa pa ku e new curriculum di Social Work and Development pasobra ta bai bèk vooral den e kombersashon ku nos ta having ku ta empowering lives, transforming communities. Empoderá bida, transformá komunidat. Pa nos e ta asina un powerful statement pasobra na final di dia nos no solamente kier pa e programa sigui empoderá bida di por ehèmpel hóben òf adulto ku ta siguiendo e programa, pero e ta spesífikamente pa nan por ta empoderá pa empoderá tambe personanan den ya den no vèlt pero den e komunidat en general i pa asina ei sigui aportá positivamente i transfor yuda nan transformá nan bida i nan mesun bida tambe na final di dia. Konsentrando asina den e kaso aki riba e mikro, e meso i e makro nivel, e nivel bo por bisa. Ke men e ta all about empoderá bida, transformá dus komunidat den e kaso aki. Sí. I mi ta kere tambe pa e no solamente e personanan ku ta bira un studiante, pero tambe pa e lektornan ku ta duna les komo bo mes, boso ta focus tambe riba Keda añadí mas informashon pa boso eduká boso mes tambe verder pa por por eduká e studentenan i nan. I si nos wak den e parti di e rekisitonan, kiko ta rekisitonan ku e personanan nan mester por tin pa por apliká na e programa aki i desde ki tempu e deadline ta kuminsá pa por apliká na universidat? Sí, registrashon den e kaso aki ta kuminsá dia diesinku di mei i ta kaba diesinku di yüli den e kaso aki. Mi ta kere pa tur e rekisito spesífikonan mi lo den e kaso aki invitá tur persona pa zowel por ta por manda nos un email òf follow nan riba e website pasobra nèt resien nos a renobá e informashon tambe riba pa e ta bo bisa e up to level pa tur hende interesá por sa e kiko ta kiko, pero tambe bishita, dus of ya, spero ku nan ta bishitando e open house aktualmente ku ta tumando lugar, pero djis algun di nan ta entre otro por ehèmpel nan lo mira den e kaso aki un un motivational letter por ehèmpel, e kiko ta bo inspirashon pa drenta den e e bo por bisa den e program di social work and development, nan lo midi tambe bèrdat e nivel di ingles un dado momento mirando ku ounke ku e instructional language ta bira den e kaso aki por ta papiamento, Hulandes, ingles i asta spañó, e materia mes den e kaso aki, e vários di e materialnan por bai kambia tambe, pero e lo ta na ingles den e kaso aki. Dus nan lo purba di midi esei na na final di dia tambe, e e e dus e e ingles ku dos diferente tèst ku e bo e bo por bisa e e possible students por hasi, pero tambe den e kaso aki nan lo mira por ehèmpel nos tin studiantenan ta bin di APE por ehèmpel ku a kaba un SPW, Sociaal Pedagogisch Werker, Bo tin otro studiantenan por ta ku ta un havo, un vvo, ke men nos lo konsentrá e ora ei pa mira tambe eseinan i pa nan por entregá tur kos na tempu, vooral esei. So na final di dia manera bo a menshoná, nos komo ya ya bo por bisa lektornan dus na na universidat lo konsentrá pa lesa tur e dokumentonan pero tambe vooral e motivashon ku e persona tin pa por kuminsá e program aki di Social Work and Development. Nos kier pa e ta un program ku e studiante òf ya e possible candidatesnan, ban ban yama nan asina, ta motivá pa por start i asta si ta un interes chikitu nan tin, pero pa nos por sa oke, bo sa den ki área e persona aki ke bai despues òf e kon bo ta bisa ideasnan ku e por tin ke men e ta kontené vários di e rekisitonan ei i tambe esei ta pa segurá tambe Bo sa ku na final di dia nos tin studiantenan ku ta kuminsá, pero ku tambe ta keda den e programa. No solamente konosiendo nan mes, ya, identity, pero tambe den e área profeshonal den e kaso aki. Ok. I mi ta kere tambe pa e hendenan ku ban bisa a grado ku nan EPI diploma, nan kolegio havo òf vwo diploma, òf asta personanan ku a grado por ta dies aña pasá. Si bo ta den whatever area ku bo ta trahando, bo ta bisa bo ke un kambio, bo lo ta interesá pa registrá. Tene konsiderashon ku e dèna manera Jonathan a menshoná tambe ta bai kuminsá e ora di dia diesinko di mei. Ta bai kuminsá te ku diesinko di yüli. Dus bo tin dos luna pa ègt Busca tur bo documentacion, esaki bo lo tin cu bay haci via di un upload di riba e Opsiris of riba e website tin tur esaki Si mi marca? No ta ekivoca, si, pero ta bay tambe entregamento di documentonan personal tambe na On time. Universidad, correcto. Ok, Si. perfecto. Kiermen, Mi ta esey ta kere pending ainda pa e detail ey, pero si mi no ta ekivoca, ta bay tambe personal tambe den caso aki. Ta bay tin un dia specifico, tin cu bin, entrega, etc. Y mas sigur tambe, mi no sa si ta bay ta via online, pero in the most of the cases ta, kiermen nos ta purba tambe di digitalisa varios cosnan, incluyendo proceso, pero tambe incluyendo tur loke cu ta ser haci bo bisa tras di cortina pa yega ora ey na e candidatonan. Sigur. Y den caso di personanan cu por ta no a caba un EPI, un colegio, HAVO, pero lo a haci un colloquium doctorum, si esaki ta algo un manera cu lo por registra na universidad, den, no solamente den social work, pero den otro facultadnan tambe? Si, wak, ta asina cu mi ta kere, mi lo recomenda tur hende send nan, hasta cu si ta esey, por ehempel, send nan pakete, pasobra na final di dia toch, no cu exceptions ta wordo haci, pero toch lo evalua varios Cada un conan. Individualmente. Correctamente, pasobra cada un persona, ja, toch ta keda importante pa nos. Y na final di dia, bo tin personanan cu tin hopi añanan di experiencia tambe den veld, no? Of den diferente areanan cu nan ta trahando, y tambe lo midi bo sa ervaring y diferente otro conan, si. Ok, no, great. Jonathan, echt hopi hopi danki. Como ultimo pregunta pa mi cu nos bay, anto pa boso get back na e open day. Kico ta algo cu bo ta spera pa social work lo por logra den e komende 5, 10, 15 aña? Where do you see social work going? Mi ta mira social work den, ja, den general pa cu e trabou vooral cu e ta bay ta hopi mas bo por bisa, ami lo yama un innovative social worker, mirando cu ta bay ta innova den diferente areanan. Nos ta mira cu trending nan internacionalmente ta haciendo cu social work no ta berdad djis case load work, for example, e no ta djis case management, ta birando un diverse of different things. Antes nos tabata hari pasobra nos ta bisa bera cu bo sa social worker ta multitask, pero en berdad bo ta wak cu e trabounan of e opportunities nan cu un future social work team ta bezig ta ampliando su mes. Esey ta haciendo cu berdad bo por ta docente, bo por ta trahador social na un organisacion, pero tambe bo por tin bo mes un, con ta bisa, counseling company, ya, cu bo ta duna bo one on one, zowel manera bo menciona personal of digital. Kiermen, mi ta kere e social work field ta cambiando y mi ta kere tambe nos ta bezig ta drive more pa haci e social field mas sustainable tambe. Nos ta purbando tambe di traha cu hopi data y research. Mi ta kere e no ta un surprise cu no solamente na Aruba, pero tambe na otro partinan di mundo, vooral den Caribe tambe, nos ta miss algun data, vooral social issues related, y mi ta kere cu studiantenan di social work and development nos por haci cu esey na final di dia por bira un win-win, zowel pa estudiante, por ehempel, finalisa su estudio cu un thesis, pero tambe pa e NGO of pa department of pa e lugar cu ta duna services nan social work related, pa tambe nan por tin bo por bisa un aanbod na data, na numbers, na opinions y diferente conan. Mi ta kere nos ta mira tambe un social work field na unda cu lo ser usa hopi mas di e platforms nan aki, social media, no solamente Facebook, Instagram, pero tambe hoy en dia tin ora mi mes ta wak video nan di social workers of psychologists nan hasta riba TikTok, no? Dunando mensahe nan, guidance y tur coy, bo ta keda manera, ok, esey ta something cu mi por haci, ja, pero despues bo ta basa, e ta bayendo den un area moderno, mi lo bisa. Y mi ta kere pa e Social Work and Development Program, nos lo keda streef na duna of duna e candidates nan e knowledge, e skills nan y e attitude cu nan tin mester pa sigui innova, sigui ta up to date cu tur loke ta pasando, zowel afo y nan na Aruba related to social work, pa nan tambe por keda duna, con ta bisa, e servicio cu eigenlijk nos ta desea pa social workers tan por duna na final di dia. Y cu pa nan wak no ta djis, ok, mi ta den un oficina sera of mi tin tur e trabou cu rapport, traha rapport, traha rapport, traha rapport y mas rapport, e ta bay concentra na un area mas diverso. Y mi ta kere vooral cu diversity como e tema e aña aki, di Social Work Month y Day, nos ta purba di keda concentra pa no lubida cu Aruba ta bibando of nos ta bibando cu un isla multicultural. Nos ta hopi diverso y esey ta haci cu na final di dia nos mester por duna empatia na tur gruponan cu ku bo por bisa nos tin, gruponan òf nashonalidatnan ku nos tin bibando den den nos komunidat i asina ei tambe komo social workers purba di sentralisá ku bo sa ei I have the power to pa influensiá bo por bisa un hende su bida positivamente. I mi ta kere no wak e no power as power, wak e as in ku bo tin e knowledge, skills i attitudes pa na final di dia influensiá positivamente un persona su bida den ki área ku ta. E por ta mental health, social issues i muchu mas. Dus e ta hiba mi bèk i pa sluit tambe riba nos tagline ku ta empoderá bida, transformá komunidat. Mi ta kere tin ora nos nos ta pensa e hopi leu pero nos mes tin tur tools i skills i knowledge pa transformá nos nos mesun bida i pa sigui empoderá nos mes on a daily basis. Sigur, sigur. No, Jonathan, hopi, hopi danki pa personanan ku posiblemente no a yega awe nochi na e open dag di Universidat di Aruba. No lubidá ku nan tin nan website tambe ku ta www.ua.aw. Tambe nan tin un Instagram hopi actief, un Facebook hopi actief pa personanan cu kier bay focus riba e area specifiek di social work and development. Tambe ta bay tin un social media page cu ta bay cuminsa tambe. Dus y nan bo por haya extra informacionnan. Pero no lubida tin accesibilidad cu bo por manda nan un DM si bo ta prefera esey ta contact e DM's nan, bo por manda un email, tuma contact of simplemente bo por bay na Universidad di Aruba tambe bo por haya e Dokumentashonnan aki anto di puntra studentenan tambe. Mi ta kere ta krea aksesibilidat pa personanan ku ta gewoon interesá den esaki i hendenan ku no solamente studentenan di edat yòn ku ta por ta graduando awor aki òf a gradua algun tempu pasá, pero hendenan ku ta trahando den e field tambe. E por ta den área di ekonomia, e por ta den área di derecho, e por ta den área di medisina òf even áreanan soshal tambe. I personanan internashonal ku ta desea di bin Aruba, Social Work and Development ta duna bo e aksesibilidat pa bo por studia riba bo tempo, den oranan di atardi normalmente, pero semper bo tin ku prioritize unda bo kier logra di yega ku e estudio aki. En prinsipio si bo kier ta un full time student, si bo ta bai tuma full tur e vaknan huntu òf si bo ta un profeshonal ku simplemente lo kier tuma un vak so, tur esaki ta wòrdu informá i elaborá riba dje tambe riba e website di Universidat di Aruba. Sí, mi ta kere e danki pa e space e daha pa nos di e Social Work and Development Program ta òf ya mi ta kontento i ful e team ta kontento ku nos por a share tur e bo por bisa informashon aki. E ta manera bo ta bisa nos ta keda streef tambe na part partnershipnan e internashonal pa sigui elevá e programa, minors ke men e exchange studentnan ke men tin hopi E bo por bisa possibilities i i i pa pa kandidatonan ku ta den e Social Work and Development Sí, Program. i no solamente lokal pero internashonal tin hopi studente ta bai hasi nan exchange na Europa, na Hulanda mes. Den mi di mi tempu amo bai Hulanda pa VDC, bo ta wak algun ta bai België i hopi pais mas. Dus mi ta kere gon si boso tin kuriosidad di wak e website òf pasa na universidat, mi ta spera hopi di bosonan por a logra bai e open house. Pero tambe Jonathan hopi danki pa tuma e oportunidat pa bini, mi ta spera ku Bo sa bo por so por hasi mas uso di e plataforma aki. Sigur ku si. I tambe pa tur e trahadónan soshal pa bien riba boso dia i selebrá boso luna tambe ku ta Social Work Month. Anto un danki pa e pashon ku boso tin pa boso trabou i tambe pa yuda e komunidat en no solamente un micro nivo pero riba e macro nivo tambe. Anto boso trabou no ta en vano, e ta algu ku nos tur den komunidat ta apresiá esei tambe. Esaki tabata Chasing Health i nos lo topa otro bia. Pesisa nochi.